ding uh a nawh theithei in ah hehpihna tawh. Pasian nasem pastor ahi zongin ah, evangelist ahi zong, Pasian nasem khempeuh pulpit tung kah pak ding uh. Hi takah makaite apna thungetna khat nei khawm nuam bak ahih manin ah hehpihna tawh kah to pak ding uh, Pasian nasem khempeuh pulpit tungah. Pasian nasem khempeuh pulpit tung kah pak unla. Tua sungin ah Pasian nasem om thei khempeuh pulpit tung ding to pak unla, hehpihna tawh nawh thei pen in ah. Tutung in ah i khawmpi gah dingin ah makaite in a ngaihsutsut ciangin Zogam Development Fund cih khat nasiatakin a gel dingin ngaihsun a, tua dingin ah a diakin America gam sunga om Zomi innkuan kipawlna sungah tu laitakin active member teng mi khat in 620 bekbek, tu July kha kipan December kha kha guk sungin pia leh million 10 a cing lian ding hi. Khut beng phot dih ni tua. Million 10 a cing lian ding hi. Tua ahih manin ah July kha panin ah December kha kikal in ah Zogam Development Fund ah million 10 i ngah nadingin tuni a kipanin ah America gam sungah i Zogam khantoh nadingin i piak khempeuh ZIUSA tungtawnin ah Zogam Development Fund Committee, Subcommittee no khat kigel ahih manin ah tua teng a mai hong sam ning in. Tua pen tuni in ah nasiatakin kha guk sungin ah million 10 ngah dingin ah thu ngen ding hi hang. Khatvei khut beng lai ni ei, million 10. Tu laitakin ah active member teng ka et ciangin mi khat in kha guk sungin 620 pia henla, kha khat in mi khat in za le pek li pek nga pia leh kha guk sungin ah Zomi Innkuan sunga kipawl khempeuh in million 10 val a kipia zo ding nei mawk hi. Tua pen i gam Zogam khantoh nading le Zogam a dingin ah fund hi ding hi cih tua gen nuam ing. A masa pen in ah tua teng khempeuh i totsak theih nading makai thakte hehpihna tawh committee, subcommittee teng a mai hong sam ning in. A min pute pate cih pen hong sam kei ning in ah, sam mai ni ei. Zomi Innkuan USA zat dan hong ci mai ning ei. Pu Cin Sian Mang. Pu Cin Sian Mang a mai hong pai henla, tua tak ciangin ah Pu Hau Khan Mung. Tua ciangin ah Pu Thomas Thang Lian Piang. Tua ciangin ah Pu Anthony Khai Pi. Pu Nang Pian Khup. Pu Romanas Thang. Tua ciangin ah Pi Dim Muan Kim. Tua ciangin ah Pu Tual Sawm Lian, Pu En Khat Thang. Tua ciangin ah Pu Thang Suan Mang. Tua teng hehpihna tawh mai pai pak unla. I kim hiam o? Nih in sam lai ve leh. A kim nai lo mi ah. Ok. En Khan Khai maw? Pu Anthony En Khan Khai maw? Nih kisam lai hi ve aw, kua le kua leh. Romanas Thang. Am kha nai lo. Kua le kua leh am kha nai lo. Kam Suan Mang kam kei pen ko. Ha? Zogam Cafe a cih pen hi, Suan Mang a cih pen. Hehpihna tawh. Sorry mahmah ei. Min kibang om ahih manin a phamawh kei maw? Tuate a dang khat sam lai ve aw. Pa Thangpi, Thangpi maw? Romanas Thangpi. Thangpi. Ai ve. Tua teng pen tua July kha panin ah December kha kikalin ah fundraising committee dingin ah muanna tawh a kiseh hi-in, America gam sung panin ah hih kha guk sungin ah million 10 Zogam Development Fund a dingin ah i ngah nading thu ngen ding hi hang. Tua million 10 pen tam mahmah hi. Zomi Innkuan USA sungah active member teng in mi khat in kha khat in za i piak nak leh kha guk sungin million 10 a pha dinga a kituat sinsen hi pah hi. Kha guk sungin ah 620 i piak zawh nak leh million 10 oltakin a cing dingin ah gel hi hang. Tua ahih manin ah ute naute, i Topa up muan mahmahna tawh tua July kha panin ah December kha kikalin ah America gam sung panin Zogam Development Fund a dingin ah million 10 Topa in hong piak ding lunggulhna nei khempeuh khut na lam zihziah phot un, hehpihna tawh. Khut lam to zihziah, Zogam khantoh nadingin, Zogam Development Fund a dingin i vekin ah khut bek dong ziahziah phot ni. Tuni-in ah hih a sanggamte tungtawnin amaute zing le tai-ah a makai ding ahi zongin a bang tuamtuam ding na kivawh ding a, tuni-in ah America gam pan hih kha guk sungin Zogam khantoh nading, Zogam Development Fund a dingin i piaknop bangbang tu a kipan amau tungah kipia thei ding a, tu ciang lianin ah thungetna i neih ma vetin ah, tu ciangin ah tuni-a meeting sungah papi khat in hong dingto pahin, ko innkuan in dollar 3000 hong pia pah nung ei ci ahih manin ah khut beng phot dih ni ei. Tua pen bel a min hong, sia aw, a min hong gen ken la, a hiang laibupi sung kiciamteh lel dih, hong gen nai ken ci a, tua gen nai lo ding hi. Ahi zongin ah Nashville panin ah Pa Dai Za Mang in 1000 hong pia pah ahih manin ah lungdam hang, khut beng leuleu ni. Hong di, a mi a, a mi a, am pen hi a, tua pen, denam ve maw. Tua khit tak ciangin tu-in We Love Zomite in zong, ko zong ka kep sunsun uh panin ah hih amah a tawdap phah dingin dollar 20000 hong pia nuam ung ci ahih manin ah, hehpihna tawh hong pia thei ding a, a ready dam vua le hong pai un la. Hih lai-ah hehpihna tawh, Pu Mang Sen nang sansak phot dih o, 20000 khut na beng ziahziah dih o. Khut beng, khut beng, khut beng, khut beng. Million 10 ngah nadingin ah 24000 kingah ta hi. Million 10 ngah nadingin. Tua ahih manin ah tu-in ah mapang ding i tai tak ciangin hehpihna tawh makaite apna thungetna nei ding ahih manin, ei teng lakah tu laitak om thei i Zogam khanlawhna Pu Reverend Doctor Pum Za Thang hong om ahih manin, kei thungen dinga makaite hong sei ta leh nek ngaih takin ah amah kong seh dinga, mipi khempeuh pangkhawm a ngei, million 10 kei tungtawn panin kipan ta peuh hen o ci-a, Topa min tawh Zogam Development Fund a dingin million 10 kha guk sunga i ngahna lian dingin kipsakna in ah dingto phot dih ni, vekin ah dingto dih ni ei. Million 10, tu-in ah khat na dinto pen million 10 a cing hi ta hi ei. Million 10, hong zui vua, million 10. Million 10. Zogam Development Fund a dingin hong zui vua. Zogam Development Fund a dingin. Hong zui, Zogam Development Fund a dingin. Kha guk sungin million 10 Topa in hong pia ding hi. Khut beng ziahziah ni, khut beng ziahziah ni. Tu-in ah mipi khempeuh mitsi-in ah Zogam khanlawhna pute lungdampih lai Reverend Doctor Pum Za Thang a mai pai-in ah thungetna hong neihsak ding a, tua khit tak ciangin ah tua vai man ding hi. Hehpihna tawh i Pa Pasian lam i khut nga ni hang, i khut lam ni hangin mi khempeuh in ah million 10 Topa in hong pia ahih manin ah lungdam thu ko ni. Halleluiah. Halleluiah. Vanglian, ko Zomite hong it ka Topa Pasian, na tungah lungdam thu kong ko hi. Hih Maybe Center ah nangmah mah in na mite hong kaikhawm in ah, ZIUSA in ah hih banga conference a neihna ah Topa Pasian, Tuni takin ah ka gam ka lei uh Topa, a hehpihhuai dan, a lungkhamhuai dan, ka mi ka sate uh lungkham, galtai le hamsa thuakte le ka gam uh khasiat le hehpih le ka gam uh a dingin Topa Pasian, tuni-in ah ka nget uh mah bangin Topa nangmah mah in million 10 kha 6 sung pia dingin ah zen ah na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa Pasian, mi pawlkhatte in ah tu-in ah upna kamciam a bawl khin ta om a, a bawl lel ding om a, a bawl lai ding om hi. Tuate khempeuh Topa Pasian aw, a upna bang un ah nangmah mah in a khut sungah pia ta in. A nasepnate khempeuh ah daupaina pia inla, hih banga ka gam ka lei dingah sum le pai piate khempeuh Topa nangmah mah in mitnau tau ah nei inla, aw a sum bawm uh, a nasepna uh, a inn sungah cidam theihna zong pia dingin kong ngen uh hi. Ka gam uh Topa nangman na mu hi. Ka khasiat uh hi Topa Pasian. Hih bang vala Zogam in hamsatna a tuah ka thei nai kei uh hi. Khut zepin kan thei kei uh hi Topa Pasian aw. Nangmah mah in hih banga ka gam uh a dinga Topa Pasian aw, a deuh khol in ah Topa, tuni-in ah Topa, kei kum bang kum 70 le cih a cingte nangawn galtai ta hi, inn le lo taisan ta hi, hamsatna thuak tuate khempeuh le hih banga biakinn kizang thei lote khempeuh Topa, Jerusalem a kitun kik mah bangin ah hong ding kiksak ding ahih man ka nuam uh hi Topa aw. Topa Pasian nangmah mah in tu kha 5 kha 6 sung Topa million 10 hong pia inla Topa Pasian, nangmah mah in hauhna Pasian na hih mah bangin Topa Pasian aw, hih banga a hong piate khempeuh lakah Topa Pasian, na van hauhna, na van thilhihtheihna, na van nasepna thupi tak mah in ah, a nangmah mite nangmah mah in na van daitui a tungah kiasak dingin kong thum uh hi. A nasepna khempeuh ah, a inn sungah nangmah mah in na thupha tawh na dimsak inla Topa Pasian, amau mahmah zong nangman thupha na pia dingin kong thum uh hi. Ka lung uh dam hi. Tuni-in Topa hih sanah a makaite, ZIUS makaite khempeuh le hih bang a vaisaite khempeuh zong Jesu min in amaute thupha pia in amaute adingin thu ka ngen uh hi. Nangmah mah in na mite khempeuh hong ompih inla, hong kithuahpih inla, na thupha tawh hong piasak ta in ci-in ah, kum bei ma peuhmah pia zo ciat in cidam ludamna hong pia inla Topa Pasian, ka nasepna khempeuh zong daupaina hong pia dingin kong thum uh hi. Hih sum le pai hangin ah Topa, ka kisapna khempeuhte uh Topa Pasian, a kipoimawhte khem, a poimawh khempeuhte ka hih theih, ka bawl theih nading uh le ka sep theih nading uh nangmah mah in thupha hong piaksak ta in ci-in ah lungdam thu kong ko in ah, na Tapa ka Topa Jesu min kong thum uh hi Topa Pasian aw. Lungdam ei, lungdam ei. Pasian nasem khempeuh zongin ah i vekin ah hih kha 6 sungin ah million 10 Zogam Development Fund a dingin ah lametna tawh a pulak hi hang ei.